Ҳазхысыз ашықәс азы Аԥсны аҳәынҭқарра акультура аминистрра абзоурала иаԥҵан аԥсуа жәлар рлаф алазырҵәо ақыҭауаа ргәалаҟара шьҭызхуа апроект «Алаф ашҭа». Апроект ақыҭақәа рҿы ауааԥсыра рацәаны еизнагоит, алаф гәхьааргоит, уи адагьы ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ақыҭаҿы иахьымҩаԥысуа акраҵанакуеит, рааԥсарақәа рханаршҭуеит, еибанарбоит, алаф иаҵоу ахшыҩҵак иазнархәыцуеит. Ари еиԥш еиԥыларақәа лассы-лассы имҩаԥымгалар, усгьы иахьа ахьысҳара иаҿу ҳхатәы бызшәа, ҳсахьаркыратә литература, ҳҟазара, ҳмилаҭ культура икамҳарц азыҳәаны цхыраагӡоуп. Аҵыхәтәантәи аиԥылара Баслахәтәи ашкол аҿы имҩаԥысит. Ахәыҷқәа рзы акәашара, ашәаҳәара, изызҳауа абиԥара ирзааигәоу алафқәа зцу ақәгыларақәа еиҿкаан. Ҳгәыԥ иалоуп «Алаф ашҭа» агәыԥ, Аԥсны еицырдыруа ахьӡқәа, еицырдыруа ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа, ашәҟәыҩҩрадагьы рнапы алакуп апародиақәа. Ари шәара ибзианы ижәдыруеит, Платон Бебиа иман аизга «Ашәҟәыҩҩцәа еиҿахысуан» ҳәа, убри амотив ала, избан акәзар, иаҳҳәап, Гәында Сақаниа илызку апародиа, Гәында Кәыҵниа илызку апародиа, дара Анатоли Лагәлаа иоума, дара-дара рлаф еиқәҿырҭуеит ажәакала, лафла абас еиҿахысуеит ажәакала. Ахәылԥазы аалыртит апоет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аредактор хада Гәында Сақаниаԥҳа. Лара еизаз ирзеиҭалҳәеит иахьатәи аиԥылара ҳажәлар ашәа ԥшӡалеи лаф хаалеи рыргәырӷьара хықәкы хадас ишамоу. Қыҭа школк ыҟаӡам, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рыхьӡала аҵлақәа еиҭаҳан измоу. Абри Быслахә анаҳҳәа есымша, абри аҵлақәа абарҭ ауаа еиҭазҳаз рнапы, ргәыбылра, рыбзиабара ҳаԥхьоит шәа шәышҟа. Ишәа шәахь ҳанаауа ҳҭахуп иҷыдоу агәыбылра архынҳәра азыҳәан ҳабзиабара, ҳара шәара шәахь иҳамоу агәыцқьара, абри зегьы-зегь ҳархынҳәырц азы. Апроект иалахәуп ашәҟәыҩҩцәа Анатоли Лагәлаа, Гәында Кәыҵниаԥҳа, Гәында Сақаниаԥҳа, Игор Хәарцкиа, Алхас Чхамалиа. Адамыр Гәынбеи алафҳәаҩцәеи апародистцәеи ансамбль «Гәындеи» ақыҭауаа рҿаԥхьа иқәгылоит. Дара ақыҭақәа Ҷлоу, Аҷандара, Џьгьарда, Хәаԥ, Маркәыла уҳәа ирҭаахьеит. Абыржә ҳхәыҷқәа ақалақь ахь ицоит акәашара рҵарц азыҳәан. Ашәаҳәа иҟоуп аҟыбаҩ, аха иҟаӡам аҭагылазаашьа, убри аӡыргара. Убри аҟынтә ари, ҳәарада, ԥсыхәа змам проектуп, изыдгылатәу проектуп. Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәа анапхгара зылҭо ансамбль «Гәында» хәыҷгьы дугьы дыршанхеит. Ахәыҷқәа ирызку ажәеинраалақәеи апародиа ҿыцқәа рылеи дықәгылеит апоет, аҳәынҭқарратә бызшәатә политика аусбарҭа аиҳабы, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Гәында Кәыҵниаԥҳа. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалоу абаҩхатәра бзиа змоу апоет қәыԥш Аинар Ҷыҭанаа имҩаԥгаз апрограмма ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Иахьатәи аиԥылара ари ҳара даараӡа гәахәара дуӡӡа ҳнаҭоит, ҳара даараӡа ҳгәы иахәоит абас иҟоу ауаа, апоетцәа ҳашҭа иахьҭало. Ари насгьы иара иацуп алахҿыхра, ашәаҳәара, акәашара. Ҳара уи даараӡа ҳгәы иахәоит, иҭабуп иахьа шәахьааз. Аҵыхәтәан Очамчыра араион аҵара аҟәша аиҳабы Ҭемыр Гындиа ажәа ииҭеит Зыка Панду рыбжьара ихьанҭоу ақәԥаразы адунеи хынтәны иачемпионхахьоу ашәаҳәаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Борис Багателиа. Абасала, Баслахә ақыҭа ашкол аҿы имҩаԥысит «Алаф ашҭа» сынтәатәи ашықәс ихацнаркыз аныҳәа. Милада Ԥарлиаԥҳа, Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.